Ia da·alde mikka waeming. Mikka wajok, tusinade suk ong·a mikka waoba. Indiba ia sa·rarangan chingade nike dake nokchina re·angna na·blek chiblek. Aiao, kosto ong·aria. A·mang rarahajok. Mikka waeming dongna ronade suk ong·jokchim. Indiba a·blek gnagijok. Aro current dongsimjaia mikka wajokode. Cake, lamington cake tarina nanga angade. Lamington cake-nade indiba maibana man·aigen. Gas-o chanimina, gas-o bake ka·aina man·gen. Karaio, indiba cake maibara cream dokna nangtela, current nangtela. Indiba iade nangjawa, current-de dongjaoba choliaigen. Indiba current sokbaode nambata oven-o bake ka·na man·ora. Da·o bijak song·enga, gal·da. Mesokatgen anga. Mikka wa gimikchan waenga mo. Sal ding·ode gimikchan ding·paia. Wak be·en on·titiko gal·daming song·atenga. Ia. Cha·chapnaniming. Dal ritaigen. Ia. Dal dim·e donengjok. Dikeming, iade karaide angni puri paji ronggipa ong·eming gisima. Karai gisimaniba nataibojok. Natoba talatjajok angade aro natnaba aratgipa halsiaha. Cha·ani tarinahan gong·aia. Karai gisimaniba nataikanjok. Ia chongipao song·ataenga, be·en bang·jani gimin. Angni puri tari rongimina, gas-o puri tariahaode ino tari rongairo angara. Dikemina toni ja·gamkon talatjajok. Aro paporang pajiako donchipaia. Titi chi ruatgen anga. Jak namjokode cake tariaigenok, gas-o current sokbajokode bake ka·aigenok. Ia, cake tarina ready ong·e donengjok. Ian chocolate nanggen, butter nanggen, dud nanggen, vanilla essence nanggen, cocoa powder nanggen, aro baking powder. Aro da·alde anga ia strawberry crush-ko on·eba tarie nina am·enga. Na·songmitango mesokatgen anga mo, indiba bang·e mesokatjawa anga da·alde, mijarangon na·songna anga ia lamington cake tariako mesokata dongjokmo video, na·song gitalrang ong·genchim ong·ode re·ange nina gita man·gen. Angni video gitcham mija mama upload ka·amo. Ian order-na tarienga anga, packet 5 ka·e, packet 5 order ka·atenga. Dikemina packet 1-ko anga mijarango na·song nikenggen. Jerangan angni Facebook page-koba follow ka·a, uarangde nikgenmo, anga Facebook page-oba bang·e mesokatenga na·songna, aro order-ba anga bang·en man·ade man·engachim, indiba anga mijarango kni taria ong·ode anga order ra·na gita man·ja, cancel ka·atna gita nangaia. Indegeminade Facebook-rango anga mesokata donga, ua packet ka·gipako anga 150 ka·e palengaro, na·song saoba saobarang damkoba sing·ataiamo. Dikemina anga na·songna comment-rang reply ka·na man·jengene, kema ka·aibo, na·songni comment-ko niade nienga, indiba anga love react-rang on·e donaengamo, comment reply ka·na man·jenga, kema ka·bo. Anga da·o gitade busy ong·a, kni tarina nanga, kni taria dongjaora cake tarina nangamo, salsaba gap dongja, aroba ma nokni kamrangko maikoba dakna nangskaiamo, indike dakemina reply ka·narang name man·jenga, indiba na·song comment ka·ataibo, nangchongmotako sing·atgiparangnade anga name aganatengga basakobamo, aro aganatjagenchimoba video-rango video tariskaengamo, angni na·songni sing·ani gita video-rangko tariskaenga, angni video-rangko nijringgiparangde uigenmo. Dikemina ian bostu nanggiparangde, dikeminade ianade cream nangjawamo, iakon anga choco syrup dakemina chocolate tarigenmo iakon. Aro ia chocolate white compound chocolate ia. Gital ra·bataijok bon·jok anga ia white compound chocolate. Iani brown-ba dongamo, indiba angade white-ko ra·baia. Iara gimikna white-ara colour on·jokode jenaba cholibataiamo. Uni gimin strawberry-nikoba anga crush-ko on·eba anga da·alde tarie nigen. Dikemina an·tangba taste ka·e nigenmo. Anga iakode taste ka·e nikuja. Indiba ua chocolate-niba toaia, bilongen cha·toaia. Aro coconut powder nangane, narikel ginchi anga mesokatna da·o. Iane narikel ginchi, manede iani packet dal·gipa kg 1 dakgipaba dongachim, indiba anga kg 1 dakgipako mijarangode dakpile order-rang bang·jaode indita na·si galaia, aro simaba simaiamo, iaba ru·utjokode An·chingni nongani to to dakangaignok. Simaia, uni gimin anga bang·e dal·gipakora ra·jachim, da·ode nangade nangaengaha anga. Ambrangode ra·aignok packet dal·gipakon. Da·ode iade 50-na ba 30-na dake packet ka·giparang donga. 50-na ka·giparang iade 30 ma, 50-an motma. Angaba uipiljaengjok bang·e ra·baeming. Ja·manode anga uigijagiparangna aganatengmo, ian readymade narikel ginchimo, coconut powder. Aro iani, ianmo, anga ianon pack ka·e palenga, ianiko anga 150 palenga ro. Ianmo. Iano gape mina, gape manede cover ka·na melia gitamo. Agre maiba jokode iano cover ka·na melipilja. Unode kra gita gapkale gape pack ka·ako 150 palenga anga. Iamo, ia. Dakemang, tango tariakode ka·sinsin mesokanggen, anga bijak song·joljolenga, da·ode matchotkujaenga anga bijak song·an. Galda song·e na·songna mesokatjokmo. Galda bijak minesa, dal tani ja·manosa anga tarigen. Current sokbaode sokbasuengkan, da·ode current-ba dongja, mikka wae dongiming. Ia kai. Ia dal ritatengjok, dikeming galdade minjok, dikemingna ia skotkoba paksa donga, mijaoni fridge-o dona. Iako skataenga aro alu brongsa. Dikemingna rasinba dam rakanan on·atnan ka·paka ronggniko chona on·ataia. Rasin dam rakenga gimikchin mo 80 kg. Ian jal·ikba ronggnisan, dikemingna ia galdade minaha. Cha·chapna alamalang be·ende bang·jaia. Minjok. Dikeming, ia dalko minmanjokode, ritmanjokode anga cake tariangaignok, ia gas-on tarina nanggen. Dikeming, current-an da·onan sokbakujaenga. Mikkaba wae dongaenga, wasisi. Ia, do·chi rong 10, dikemingna vanilla essence, dikemingna. Iako anga current dongjani gimin dal·de iachi hand whisk-chi ian mix ka·aignok. Dakemingna ini ja·man iako name mix ka·ani ja·man chiniko on·gen. Chini baksa mix ka·gen. Uan an·chingni cake taria gitan mo apsan dake tariangaigen. Uan cake ganjokona iaba kali chocolate-rangko drip bolani giminsan chocolate-o mo, aro uani giminsan Lamington ong·aijok, aro narikel ginchi on·ani gimin. Ian cake gan iaba apsan. An·chingni cake taria gitan tariaibo. An·chingni cake, birthday cake taria gitan tariaibo. Anga iako dokrongmonge ra·cheaignok. Titi kan·dikkale short short dake mesokataignokmo. Video ro·a agrigen. Ia, chinikoba on·atjok. Nike ku·chi bokbakemingna dokna nangamo, do·chiko dokon. Ia, nike hand whisk-chi dokomangba ku·chi botbate dokna gita man·aia. Hand beater-chi, electric beater-chi dokjaoba, current dongjaoba, iachi anga dokongmonga, ru·uti dokongmongengjok. Dikemingna ia chiniba on·atjok cup 2, kg 2 hisapemingna, kg 2-de batgen. Indiba anga kg 2 hisape chiniko bang·gijan tango chocolate-oba chini on·gen jokona, uni gimin anga bang·e on·atjaenga, titi gapmangija on·ataia. Iako dokongmonge chini name jrongkuja, name dokongmongatchenggnok. Ia, bake ka·atnahanjok. Da·onan current-de sokbakuja. Ia, aro ia bon·titi dongkuenga. Tango ia ge·sa minjokono bake ka·aignok, karaio bake ka·angaignok, niangaibojok karaio mai dake cake bake ka·amo. Na·songna video taria bang·a. Gitchamrang, sabarang gitalrang nikkujaode. Niangaibojok. Ia, ge·gnion karai chanjok, ia walba gas-ba su·jok, on ka·jok. Dakemingna ge·sa stand, iano stand karai chonkalani gimin. Stand-ko donora, ia stand dakgipako donora, agre chuakani gimin, ia cover-ko donatenga. An·chingni bijak tiffin cover-rangko, jekoba donataibo, titimo. Agre iako donjongora, agre ki·sangni kama agrigen. Uni gimin, dike donengamo, aro ia stand mo. Ia stand-de kentarangko jakkalaibo, gale donako anga jakkalataengamo. Cake chide ede mamungba nangijawa, kentaoba mo. Da·ode ia anga cake-ko donatengjok ian. Da·ode iakode name cover ka·bo, namachi, name cover gipachi. Da·ode ia ge·gnikon donataha, iakoba. Dike cover. Ia namachi, ia dike balwa jokna man·gijachi cover ka·bone. Ia mo. Ia. Aro kuli rokrokna nangja, nirokrokna nangja. Intang minna kra jokono Kuli niataignok mo. Aro iakoba. Ian ong·aijok. Intangmo mesokataignok mo. Ru·utani ja·man. Ia bostu notnan bang·aenga, mikka wae dongemna natnan man·kujaenga. Dane donaengjok. Tango mesokataignok mo kulie. Minjok, ge·gni ian minjok, ge·sakoba bikotatjok, ia bilongen soft ong·jok, minjok. Indiba karairango bake ka·a ong·ode, kosaknide colour siljaigen mo, ka·manisan silaigen. Mainanoba kosakko ding·atna man·janigimin. Indiba ian name manchan minjok, ia. Ia mai dake dike dakana, cover ka·gipao on·titi nangemingna dike dakjok. Ian dike dake cover-o nangangjok, iano cover ka·gipao. Gapa agremna, ian dike dakatjok, silangjajok mo. Mamung ong·ja, siljok, minjok. Ka·sinatemna, an·tango rataignok. Da·o ia chocolate maibade syrup-de tarijok ia. Cocoa powder, dud, butter, aro chocolate mix ka·jok iano. Na·song mijarang video nigiparangde ma·sigen. Dikemingna ia ge·sanara ia strawberry crush-ko on·atgen mo. Iano anga donatgen. Kotiming. Iakode bang·gija tariagen anga. Iano on·titi agre wektilokanigimin. Iano chi on·atgen anga. Chi namako rongtalako. Bang·e ong·ja. Agre chigrangeba ong·ja, agre wektilokeba ong·ja mo. Ia. Ia. Ong·kujawakon, maiba bang·kale on·titi on·atkugen anga. Ia crush-ko. Aro chikoba on·titi. Oi, noktangtango cake ka·sinjoko ratjokono iano. Aro iano sim·bolaignok. Ong·jok, da·ode cake ka·sinako sengaignok. Ia, ratmanjok cake-de. Dikemna ki·sangnide on·titi walo bake ka·emna kama gita dakaia, kamoba bang·ede kamja. Ia gitchake kamnima mo. Dikemna ratmanjok iako iano, ba iano ge·gnio sim·bolangaignok, sim·bolemna narikel ginchi nongangaignok. Ia kamade bang·e kamja, iako rate galode sera bera ong·gnok nemna siljawaha nima anga rate galjaha. Aro mamungba ong·jaro. Kamoba bang·e kamja, gisime kamja. Da·ode ia ratade ratmanjok. Ia size meligijakgiparangko donenga. Iakoba an·tang cha·ataigen. Ia narikel ginchiba bikot man·jok. Da·ode ia gimikko sim·bolakode anga mesokatjajoka. Ia chocolate-o sim·bolakode ia strawberry crush-o sim·bolako mesokangaignok mo. Video ro·agrigen. Uni gimin bang·e mesokangjawajok. Ia gimikkon dike ra·angaignok. Indake sim·bole. Ia strawberry-nikode anga bang·e tariatja, packet sanasan tariataengamo, bang·batede ua chocolate-nikon anga tariataenga, matchotjok. Ia strawberry, ia chocolate-ni matchotjok.